Angin puting beliung menerjang pemukiman warga di kawasan Ciawi, Bogor, pada Selasa sore, 21 Januari 2025, mengakibatkan belasan rumah rusak, terutama pada bagian atap. Meskipun tidak ada korban jiwa maupun luka, bencana ini merusak fasilitas pemancingan milik warga. Setelah kejadian, warga setempat bergotong royong membersihkan sisa-sisa puing bangunan yang hancur. Hunian rumah Pak, atapnya barang bersihan kalau betul nanu hiji makanya kan semak biar enggak ini aja. Bu ngaprak Bu. Susah? Gimana Bu nonton? Lagian sekarang mah susah nonton TV. Pokoknya aman Pak, nggak punya TV ya Mama. Praktis Bu. Hah? Digital kan kalau di rumah? Bapak orang yang gak usah di shooting. Dari mana Pak? Dari TV Bu. ini pada ngebantu yang ini yang ngerjain. Jadi amun masuk ieu gua riweuh mun ku bonet mah katutup kabeh. Ayo matok tungkul bagus make. Munahun nyasar rumahnya. Lo kan lihat kan lo sebelah-sebelah kan ya? Naon sebelah-belah. Sebelah lo itu setelah langsung masang itu mungkin di sebelah-sebelah. 5 pasang kan? Lumayan banget terjadi 190. tuh. Pohon tadi di orang ada asbes kayu kan udah meninggal di sini jadi diatapin Katanya puting beliung, Pak. Jam berapa Pak? Selasa sore pas hujan gede. Warga pada di rumah. Pada di teras rumah. Desa apa? RT 1 RW 2. Telupinang, Desa Telupinang, Kecamatan Ciawi. Ya. Ini berapa rumah Pak di RT ini? Sekitar dari yang parah sampai yang ringan itu sekitar 17-an rumah. Rumah. Ya. Terus apa lagi tempat? Terus pohon-pohon depan rumah ada yang ambruk, yang di kebun ambruk. Ya pemancingan tuh rata, asbesnya terbang semua. Oh. Terus tapi nggak ada korban? Alhamdulillah nggak ada korban, alhamdulillah. kirim naon oh dia
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.